Kipa umin tunin Pathen in damna phat pha, nikho pha, hinna mantam, damna mantam eipeh nau ding lhonin video avela sem thei kit dinga eium uva, chutah le nangho toh kipah le thanom tah a kimuto thei kit dinga eikoi u. Amasapen pen in eingailu pen u hingjing Pathen amasapen pen in ithangvah uvin. Anina a, tuni chan geiya eingailu a, ngailutna neitah a eihin support jinga, video hung kisem ho hoi hen lang hoi hih jongle, apatna patna achaina chan gei ngailutna neitah a eihin vetpeh ho, ngailutna neitah a ngailut jal a support ahin bol jing ho, kangailut, ngailut umtah viewers ho le subscriber ho nahiuvin, chutah le leiset kol ning leh um kangailut kanam mite ho jouse, nabonchauvin Min's Kuki Zalengam Vlog channel a konin kangailut nau le kajanau sang penpen salam kahin bol kit e. Tuni nikhon Pathen in damna phat pha eipeh nau ding lhonin video chomcha ana sem u hitin, akipana themkhat kahin phon nomin, kangailut umtah viewers ho le subscriber ho nahiuvin, chutah le leiset kol ning lam kangailut kanam mite ho jouse, kipa umin, video hung kisem til a pat in tuni chan geiyin neihin support jing uvin, neihin tilkhou jing uvin, neihin tosot jing uvin, subscriber jong ngailutna jal in ani nin ihung kibe uvin, mi a tobang hinai hih jongle, Pathen mapuina jal in, Pathen phattheibohna jal in, Pathen mi ngailut ichan nau jal in, subscriber jong akhamkham in ihung pung uvin, nangho, hiche ho hi keima bol thei imacha umpon, keima sei thei imacha umpon, keima bol thei vang le keima chih vang, keima thep vang hilouvin, ijakai hi nangho jouse ngailut kachan jal le nangho jouse support kachanna jal ahi ti hi kichen tah in kamu in, nachung cheh uva Min's Kuki Zalengam Vlog a konin kipa thu kahin sei kit in, Pathen in natoh phat nau, nei ngailut nau, neihin support nau chungchon a nangho jouse jong natoh natham nacheh uva Pathen in damna phat pha napeu hen lang, natoh natham nauva damna hatna napeu hen lang, lolhinna le pachanna napeu hen lang, phatthei naboh jing tauhen ti chu kakipana jal a kahin sei hintin, chutah le kaseinom khat um kit in, tulai vannoi leiset hui nundan hi ivet na hile, leiset mihemte ho hi mitin lungthim sunga hin chamna um tapon, mitin lungthim sunga hin kipana um tapon, mitin lungthim sunga hin kitona le kingailutna um tapon. Hiche hi alhung ding mong ahi, ajeh chu Bible in jong aseisa hin, Bible a jong imusa u hin, isimdoh jingsa u hin. Ajeh chu Bible in kagam hung kon le thil kidang jat chom chom hung soh intin, gam khat le gam khat hung kidou intin, insunga jong nupa tucha hung kidou intin, ateh le akha hung kidou intin, insah inlhang hung kidou intin, u le nao hung kidou intin, kiseiset, kimitthip, kidemtona ani nin hung khang intin, tia sei ho jouse hi alhung gam ahitan, alhung lou ahipoi. Ipi chu hijongle, leiset hinkho inei sung uva, ileiset hinkho damlai ni phat chomcha inei sung uva hi, gentheina kiti mang lou ding, hahsatna kiti jong mang lou ding, dammo veiset kiti jong mang lou ding ahi. Lungdon, tijat, khoiset, kana, lhilonna, lungkhamna kiti ho jouse mang lou ding ahi. Ajeh chu iumnau hi leiset ahin, hiche leiset ikholjin nau gam hi ichai tokah seuva hi, hitobang gim genthei hahsatna ho jouse ito diu, ijah diu, nat le sat jat chom chom ito diu, ijah diu ahi. Hijongle tahsan chate ho nang le kei a dingin leiset hin lungkhamna ding umpon, lungmonmona ding umpoi. Koi le Christa hina nei mi chu amasanga ijat nin lhap nang lhung hen lang, thina lam mana dammo veiset, insunga gentheina jat chom chom in bom hen lang, ilhun khum jongle Christa a lungmonna kinei tah phatna chu, thi lungmonna kinei tah phatna chu, hiche ho jouse chu kichatna lungthim hi kinei talou ahi ne. Adeh in tulai khangdong tamtah hinkho mandan hi ngaito ahile, pohnat umin, Guhthima anu le apan akapi a, guhthima anu le apan alhisopipi hi khangdong tamtah i um gam tauvin ahi. Hijeh hin kangailut, leiset kolning le a kangailut khangdong kachankhompi ho, khangdong ho jouse, themjil la hihen lang, themjil lou la hihen lang, mun chom gam chom a sum le pai hol a vaikon hijongleu chun, na umnau mun cheh a phaten ana kigel un lang. Kei chu kaching e, kathem e kati nahipoi, hijongle Pathen in lim le mel hoitah tah eipeh u, tah le ama vahchoina dinga lei le kam angai tah tah eipeh u, ama thupha lhangsapna dinga lei le kam angai tah tah eipeh u, tibah kikim kei eipeh u hi. Ipi atile Pathen a kona jamsan ding got teitei u ham? Pathen a kona jam mang ding koimacha kium lou hi. Sopite ho, hichan phatecha kigel u hitin, phatecha kingaito u hitin. Tibah kikim kei, toh le hinna damna nape chu koi hi a, hinna damna eimusah u hi koi ham ti hi geldoh u hite. Tulai vannoi nopsahna jat chom chom aumin, ju le sa, ju le sa number 4, toh le khamna thei jat chom chom hi, khangdong hinkho, mi ching tahtah, mi them tahtah, mi melhoi tahtah, mi hat tahtah puimang thei hi vannoi hin khamna thei jat chom chom aninin apung apung jing tan ahin hi. Hiche lah hi eihon tahsan chate ipi ti hinkho iman diu ham? Hijeh chun ipu mithing pol in katahsa hi kachup kachup ma kathua kanunsah ahi ati banga chu thilse lam bolna a ihinkho pumpiu, imelhoi lai pumpiu, ichihna ho iman sang u hin, ichihnau le ihatnau, ihoinau, imelhoinau hi Pathen vahchoina dingin mang u hitin, Pathen lamkatna dingin mang u hitin, itibah pumpiu hi Pathen a hin pelut leu hen, gentheina jong mang lou ding, hausatna nopsatna kiti jong mang lou ding ahi. Tua gentheina kisah chun ikhat le Pathen lungto ahile, Pathen lungdei chanu chapa nahi a, Pathen lungdei bol jing, khangdong nungah pha, khangdong gollhang pha nahi ahile, aneipa alunglhai ahile, ijakai chu nang le kei ahibouvin ahi. Hichun tulai nu le khangdong nungah gollhang tamtah hinkho mandan hi vena ahile, ju le sa kibol, kani number 4 drugs addict, toh le damlou a jat jat nai khangdong hinkho tampi hi puimang a, vannoi nopsahna tampi, lou le kisem tampi um gam tan. Nu le pa genthei tah a, asen atoi a pat a ahin sin. Nu le pan genthei tah a, amit ding deina jal a, ulsa longa, amol alhang le ma, ulsa longa na atoh. Kachanu kachapa hi, mi khat kaso teina ding ahi, tia hi kihambol tah ahi. Kongkon leuva hi na atoh a, nang le kei ding khankho gelna jal ahi. Hinkho genthei tah a aman a. Ahivanga chate masanga agentheina mitlhi sosah lou a, agentheina mai sosah lou a, kipah tah a um jing minu mipa ho hinkho man ding dan ingaito ahile, pohnat um mama jingin, lainat um mama jingin ahi. Hijeh hin tuni nikhon khangdong ho jouse, nungah gollhang khangdong kachan khompi ho, phat kijen pet hin, nu le pa kipana hinkho mang u hitin, nu le pa kana hinkho mang talou ding, nu le pa lhisona hinkho mang talou ding, nu le pa lunggimna, nu le pa lungkhamna boldoh chanu chapa hitalou ding. Nu le pa kipana chanu chapa, nu le pa lunglhaina boldoh chanu chapa, nu le pa lungmonpi thei chanu chapa, tahsa lhagao a lungmonpi thei chanu chapa hitei ding hin, tuni nikho hin kipan u hitin, napha tong taute. Vannoi nopsahna hinkho mang ho jouse dalhauvin, hinna hinkho chu ichanpi hing ding nakihisah ham? Hinkho hi twimi le pahcha tabanga kitekah ahi. Hijeh a itia ihinkho bei ding kisei theilou ahi. Kei jong jing le thai kahinkho bei mai thei, sei theilou. Hi leiset a hinkho khat seh inei sun u hi, phatecha Pathen lungdei lam bolna hinkho iman diu, inu ipa kipana hinkho iman diu. Hiche leiset a ihin lou athupi pen Pathen in alim le amel pua eisem nau ajeh chu hichu ahin ahi. Hijeh hin kangailut umtah khangdong ho, kikhol u hitin phatechan. Inu ipan genthei tah a lekha isimsah nau, inu ipan genthei tah a ihinkho khah nau. Tua nu le pa thakhel thei, nu le pa ban thakhel thei ihi tah phat na ibola nu le pa lhasetna, nu le pa kana hinkho iman diu ham? Koi hile tuni khon nu le pa kana hinkho mang nalai, nu le pa lhasetna hinkho mang nalai, nu le pa lungthom hao tah hinkho mang nalai khangdong, nungah gollhang chanu chapa i um nalai uva hijongle kikhol u hitin. Nu ipan isentoi a pat a, twisih a kijel a pat a, nu ipan in gentheipi dan ho igeldoh u hitin. Kisihna mitlhi pun inu ipa koma, he nu he pa, nei ngailutna kana hepha pon. Nangni thu ngailouvin keima lungdei bang tah in kana chon in. Tun na angsunga kahung kile, nei ngaidam lhonin, ngaidamna hi thupi ahi. Nabolkhelna kihetna, kisihna lungthim nanei le Pathen in nangaidam sa ahi. Hijeh chun phat kijen pet cha in hungin, navaigei masangin hung kilen, navaigei masangin in lam jot ding ngaiton. Keiho mipa khat kahitan, kahinkho chesa a tampi hi thilphalou tampi kaboldoh tampi um e. Kaji kacha kana lhisona, kanu kapa kana lhisona, ka u kanao kana lhisona, Pathen a dinga, Pathen vet dinga jong kilom lou tahtah hinkho ana kimangdoh ahi. Hijongle athi dinga kum laitah Pathen in thithei nahi naipoi. Alim le amel po asemsa leiset mihem. Kahinkho eivenpeh a, tua hi athi dingsa, amang dingsa, katahsa leiset soh dingsa, leikhat neh mang dingsa hi Pathen jal a hing nalai, dam nalai, tuni kho nangho masanga thu kasei thei. Hijeh hin kahinkho chesa mi atamjon ihet diu. Eihepha jousen eihet ding ahin, chutah le eihepha jou, eihelou hon eihet lou ding ahi. Hijongle tun hiche sei ing kate tia chu kahin sei hipon, hijongle chomkhat kei hinkho chesa themkhat thu kahin sei ahin, hijongle hiche kahinkho chesa ho, ka testimony thu hi khatvei chu kahin seidoh, kahin sei thotho ding ahi. Hijeh hin hiche kahin seina ding u hi phatecha in ana ngah jing u hitin, adeh in tuni nikho a katep nom nau pen, ikatep nom nau pen chu ahile, kei jong aching kahipoi, athem kahipoi, hijongle ngailut jal a, nu le pa ngailutna hethem u hite, khangdong nungah gollhang ho. Tup khat neiyin vaikon u hitin, i umnau mun cheh a Pathen in eiumpi uve ti sumil pou hitin. Psalm number 23 chang 1, Pakai chu kelngoi chena eichingpa ahi, keima lhasam ponge ti khu geldoh jing u hite. Achuti ahile, nitin kimanchahna tin chang uva hi, iche uva nau, ineh adon nauva hi, hingjing Pathen Pakai, Pakai Pathen in eiumpi jing uve ti hi isuhmil lou beh diu ahi. Hijeh hin Pathen in, van hi katouna ahin, leiset hi kakengto ngapna ahi. Vana konin leiset mihemte umchan jouse kahin ven, ase abolpeh nung kamun, apha abolpeh nung kamui. Atile, Pathen a kona kisel thei ding koimacha kimlou ahi. Pathen a kona jammang ding koimacha kimlou ahi. Pathen a kona jammang ding koi jongle chun, najammang theilou ding ahi. Najammang teitei got nale nahinkho thi nina chu nalhun teitei ding ahi. Hijeh hin, ipu Jonah thusim chu ihet soh kei diu ahin, Pathen a kona ajammang got vanga chu jammang theilouva, Pathen in mihemte angailut dan hi, hichan geiya chu angailut ahi. Ilhagao manthah ding hi hingjing Pathen in eideipeh lou jeh uva chu, vannoi nopsahna a hinkho imang jongleu hen, kachanu kachapa, kalim le kamel pa kasem, kachanu kachapa hi khatvei le kangsunga hung kile tei ding ahi tia hi einga jing uva, eikou jing u ahi. Tunin mun chom choma leiset kol ning lam ngailut khangdong, khangdong kachan khompi ho jouse, phatecha in kigel u hitin, vannoi nopsahna hinkho mang nalai i um khah uva, nu le pa kana lhisona hinkho mang i um khah nalai uva ahile, phat um pen hin kile u hitin. Pakai henga hung kile u hitin. Hosea bung 6 chang 1, hung uvin Pakai henga kile kit tau hite, ti chu geldoh u hite. I chonsetnau thisan bangin dup jeju henlang hijongle, keiman buh bang banga kabansah ding nahiuve ti hi sumil lou ding ahi. Ichonsetnau hi thisan bangin dup henlang hijongle, lungkisih a Pathen lam kat jing, Pathen lam hin bel a, lungkisih a Pathen hin naite chu Pathen in achate taona dondan akoi ngaipoi ti hi tuni kho dinga video chomcha hin semnau. Chuchu hintin, achaina ken hin sei kit ing kating. Ngailut umtah khangdong nungah gollhang ho jouse phatechain, lekha sim hon jong phatechain lekha sim uhitin, phat inei peh nu hin Pakai lungdei lam chu ipi ham ti hi bol ding ngaito hitin, chutah le phat inei sun u hin nu le pa kipana hin khomang hitin, nu le pa lungmonpi thei chanu chapa, nungah gollhang, khangdong nungah pha, nu le pa tahsan thei chanu chapa hithei dingin tuni khon Pakai Pathen min kitem kit uvin ahi. Hijeh chun tuni kho dinga kipa thu kahin seina le chomkhat tilkhouna in seinau hichan sung hintin, video apatna pat a chaina chan gei thanom tah le ngailutna nei tah a hin ngai a hin ve ho jouse, Pathen in ithusei doh ho phattheina muche pha bangin ilungthim sung uva hin kehdoh sah hen lang, napha tohdohna, napha geldohna, thilpha seidoh theina, thilpha geldoh theina, nu le pa kipasah chanu chapa hidoh thei ding Pathen in phatthei bohpeh tauhen ti chu achaina kahin seinom hintin, kakipah e sopite ho. Nei support jal uva, tuni kho hi noma sanga jong houlim thei a kaum jeh in, avel vel in kipa thu kahin seiyin, chutah le hiche Mins Kuki Zalengam vlog hi ngailutna nei tah a subscribe bol nailou hon jong subscribe neihin bolpeh jing uva, like, share jong neihin bolpeh jing uva, chutah le video hung kisem ho phatcha imu jing thei kit ding uvin jong notification bell jong khu all a neikoipeh cheh diuvin avel vel in ngailut temna kinei kit e. Kakipah e, aban video phat le damsel a kimuto kit thei ding uvin Pathen in iumnau mun cheh a damna eipeu hen lang, eimapui jing tauhen. Thanks for watching, guys.